Higo bwakia bobe ensemo ya Gesore ensemo ya Nyamira abwase obugotukubukira rero karo mwalimu yomo atoka kabutoranire ase ensemeyo notero no mu alimu yu somorokyo yo nigo aitwa ase chinchira chibotutukanu no mosakito Polycarp Kara agutumanya Kosoka na mole kwetochi murangoro korona nairo yo matra ngonyora insega kya kenyinchiro naso kuralio kagie Nemambia yelitukiriga lya rero kebamenyi bechinseme chigababo keramo no muichano ase gotebekana obutukubugukira rero abantu abo bataramanyekana gwika bono basweta senkeyiga y'umwalimu aserieta George Batasi uyoro bamenya sinseme chiga chekenyereka gya Gesero Gesole ngakire simichane ngechinsa chabutuko sasta onteita abaibabo byachine byabitire tatu mirura kintu amunyokiri genero ana na tukubona mama na kestori yani ngonte inati mantabu bacha babu gichingoko tatu soka gochikurigeri chingoko tatu irege kagocha kurigeri oirege kakoira na mama chikuri ochikwendonyo omurango bwaturu goru watusie kumurukune tochi ochikwiguro murango mato bwatonyora no bamokenyere bamutugutire nsabu kurengana muni amateye igani gonyagusira anyari tukobaga kuigwa chingoko cyabugirie nekero asogate ko chirotota no ateranete bwango kurende chinga kyatema ko mubwate niganyora o Kenya kenyurubube onyanabo omukyabwa eyamateye iga gotema ko mwira senyagitali ya Nyamira nigo onyara koba gokwibura matunda kurende nyagusira osiriri buguma bwa senyagitali iga ya Nyamira asenonya nabo eyamateye iga yichaniro bokorerwe nyagitali iga umuranga watebya gento kendana Nyamira nta nkumetre mpacha pakabono iga kertuambo ke katana magatana kana mona request kertuana ko mona request to koirana ba magatana tona ko rachiusi kertuana ko chiusi to makanya kamesio si chikora kisiekire to simona to chikora tukara ko na ko rachiusi auto atuko mongwano ka ketana karaire akichiusi ncheche chato karende pakana cha nasunugo menyaba igakora soro kongorega nigo bagendere ko bagwichanira ebikorabo nebiga byobosali byagendere komente kana samatuka bwangwiga azabasie mire byara serikali ya county ya Nyamira nabo igo na serikali nene ase bababulire kwene kebuna obolendi ngotingi wabole chinseme chiga azokubeka bwechitana bego gwakwa wechi patrol amangana security account yeito airanire nsepi kanto bwato bakonguza 12 igoro ikanto kenyomba iga pale abantu bakoliwe bazibokia ndo bwato hokongu tajale ngagenengeyo umane security ndo bwati nonye kira itse akakuru para sikuisi nchiyo sikuisi hotel netine ncherere ndonge ubago bwecho Nyamira none patrol nata butuko kata tuno jona waska none patrol nata kyara kitiribusato kwana Nyamira kwirna tindo chino no muskari nje ono majantu wa Nyamira monene sana abo monto goitu kabisa ejirani aiga konyora monta tari kuna ya ngoyo goite nyarebe moina. The problem with our security team egento bago chabakora abasalina bako bwatonire baigorero kabere akere gento buneke kiabere buna bono iga nabura araba skali yali chi patrol chi koba akero kiabere bwango amatuka ko erabere nende twanyo twere ne to normal life nende abasali bali bakora bairana so omangana yo security tiabe ituka serituko eginko reporter igatase kyo wanchete kya Gatembe kuruge gastin semechiga chekanyero kya Gesero Gesole imeye wadi iga ya township ebunga ya West Mogrange county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Kara